Андриян Николаев тӗслӗхӗпе ҫӑлтӑрсем патне ҫитме ӗмӗтленекенсем Чӑваш Енре сахал мар. Ҫулсеренех вӗсем ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗ тӗлӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Шуршӑл ялӗнче иртекен ҫамрӑк космонавтсен слетне пуҫтарӑнса хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хастарлӑхне ҫирӗплетекен ҫӑлтӑр паллӑ тивӗҫнӗ космонавт отрячӗсенчи маттур ачасемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Канаш районӗнчи Катек шкулӗнче вӗренекен Мария Алексеева ҫамрӑк космонавтсен слетне ыттисенчен вӑйлӑрах кӗтнӗ. Сӑлтавӗ те пысӑк. «Земляне» отряд хастарӗ космонавтика тата авиаципе ҫыхӑннӑ фестиваль-конкурссен ҫӗнтерӳҫи уявра ҫӑлтӑр палла тивӗҫрӗ. Ку значокӗ маншӑн питӗ нумай пӗлтерет. Эп уншӑн нумай тӑрӑшнӑ, соревнованисенче, олимпиадӑсенче хутшӑннӑ. Ӗҫсем ҫырнӑ. Ман ӗҫсем космонавтика ҫинчен, летчиксем ҫинчен. Эпӗ хамӑн пуласлӑха историпе ҫыхӑнтарасшӑн, пирӗн ҫӗршывӑн историне тӗпчесшӗн. Мария пек хастарсем республикӑри ҫамрӑк космонавтсен отрячӗсен юхӑмӗнче татах та пур. Вӗсем тӗнче уҫлӑхне тӗпчесе ятарлӑ пӗлӳ илеҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхне зачет тытса ҫирӗплетеҫҫӗ. Космонавтсен отрячӗ манӑн ҫемье пекех. Эпир унта ракета макечӗсене тӑватпӑр, стенгазетӑсене. Манӑн та космонавт пулас килет. Шуршӑлти вӑтам шкулти «Восток» отряд хастарӗсемпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ҫавра сӗтелте тӗл пулчӗ. Ачасем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Отряда ҫӳрекен чылай каччӑ пуласлӑхне авиаци енӗпех ҫыхӑнтарасшӑн иккен. Андриян Николаев тӗслӗхӗ ҫамрӑксене паянхи кун та хавхалану кӳрет. Унӑн ӗҫне сума суса, ентеше асра тытнине палӑртса слета хутшӑнакансем чечек ҫыххисем хучӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.